Pemerintah Kota Banjarmasin menggelar rapat bulanan bersama jajaran di lingkungan pemerintah kota. Rapat ini terkait dengan penyampaian surat edaran atau instruksi untuk menghadapi bulan suci Ramadan wan Hari Raya Idul Fitri 1445 Hijriah, jua memastikan ketersediaan pangan serta cipta kondisi keamanan wan ketertiban masyarakat salawas bulan Ramadan. Pemerintah Kota Banjarmasin menggelar rapat bulanan bersama jajaran Forkopimda, Kesbangpol, Kementerian Agama, Kepala DKP 3, Kepala Disperdagin, Kepala Bagian Pemerintahan, Kepala Bagian Hukum, Kasatpol PP, Camat se-Banjarmasin beserta stakeholder lainnya di lingkungan pemerintah kota di Hotel 88 Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, tengah hari Selasa, 27 Februari 2024. Ada tiga poin penting nang dibahas dalam rangka persiapan datangnya bulan Ramadan 1445 Hijriah ini. Sekretaris Daerah Banjarmasin Ihsan Budiman, wayah ditakuni Prima TV, memedahkan rapat tersebut selain menyampaikan surat edaran atau instruksi bersama Forkopimda terkait kegiatan warga pada bulan suci Ramadan wan Hari Raya Idul Fitri 1445 Hijriah, jua memastikan ketersediaan pangan serta cipta kondisi keamanan wan ketertiban masyarakat selawas bulan Ramadan. Ihsan Budiman memedahkan, pihaknya mengantisipasi pula terhadap peredaran petasan maupun kembang api, potensi adanya tawuran, balap liar, berkumpulnya anak muda maupun aktivitas lain nang sifatnya dapat mengganggu jalannya ibadah di bulan suci Ramadan. Ihsan Budiman meminta warga untuk mematuhi segala aturan nang berlaku selawas bulan Ramadan, salah satunya penyesuaian tempat hiburan malam, penjualan miras wan alkohol serta larangan makan di tempat wayah siang hari. Koordinasi Forkopimda, namun ini mengantisipasi berdekatan dengan bulan suci Ramadan. Karena sekali lagi, seperti halnya tahun-tahun sebelumnya, kita di Banjarmasin ketika bulan suci Ramadan ada beberapa hal yang perlu diatur. Baik itu terkait berkenaan dengan penyelenggaraan ibadah, ya, ibadah suci bulan Ramadan juga menyesuaikan dengan peraturan di atasnya, ketentuan dari Kementerian Agama, kemudian juga berkait dengan pelaksanaan tempat hiburan malam, kemudian orang berjualan dan segala macam. Nah, ini juga kita atur seperti halnya tahun sebelumnya. Itu yang pada prinsipnya dilaksanakan rapat hari ini juga berkaitan dengan antisipasi tentang ketersediaan kebutuhan pokok. Kebutuhan pokok, kemudian stabilitas harga pangan kita juga, distribusinya juga kita lihat. Tadi disampaikan bahwa informasi dari Bulog untuk 3 bulan ke depan itu masih aman stok beras kita. Kemudian juga untuk distribusi, baik itu berkaitan dengan kebutuhan pokok lain, ya, baik itu bawang kah, cabai dan segala macam, itu nanti diulas oleh dinas terkait. Itu saya pikir juga bisa kita antisipasi dan dirasa aman. Itu pada intinya. Terkait dengan pengendalian harga bahan pokok wan ketersediaan pangan selawas Ramadan, ujar Ihsan Budiman, bisa dipastikan aman 3 bulan ke depan, termasuk stabilisasi maupun distribusi kebutuhan bahan pokok lainnya nang kaya lombok wan bawang.